on täna tegelikult, tead, see on huvitav, Jumal suudab alati üllatada. Vaatamata sellel, et olen üsna pikka aega pastor olnud, Jumal suudab ikka üllatada just nelipühi kontekstis. Et mul on täna see kõne, mis on antud, et ma tean, et see on tänasesse päeva. Ma ei ole seda taas kunagi selliselt pidanud ja Jumal oma sõna läbi suutis mind üllatada, mida nelipühi sündmusesse on sisse pandud. Kui ma küsiks sul täna, et mida sina näed nelipühi sündmuses ja korraks oli mõte, et äkki paneks tabeli siia kõrvale ja küsiks teilt neid nimetusi, siin on kõlanud koguduse sünnipäev ja ühtpidi see on kõik õige, aga on palju enamat siin. Mu tänase sõna pealkiri, kui seda pealkirja panna, oleks see, et Jumal avas ukse ja kui korrektne olla, siis Jumal avas uksed. Et see on see külg, kuidas me täna vaatame nelipühi sündmust ja sind võibolla üllatab, kui palju uksi vaimses mõttes nelipühi sündmuses tegelikult lahti läks. See kirjakoht tegelikult on juba loetud ja ma loen lihtsalt paar kirjakohta, et lihtsalt aega natukene kokku hoida. Apostlite 2. Mida me kuulsime, kui nelipühipäev kätte jõudis, olid nad kõik koos ühes paigas. Ja äkitselt tuli taevas kohin otse, kui tugev tuul oleks puhunud ja täitis kogu koja, kus nad istusid. Ja nad nägid otse, kui hargnevad tulekeeli, mis laskusid iga üksiku peale nende sees. Ja nad kõik täideti püha vaimuga ning hakkasid rääkima teisi keeli nõnda, nagu vaim neile andis rääkida. Ma siit edasi rohkem ei loe, aga nelipühi sündmuses, kui sa vaatad kogu seda apostlite algus, siis Jumal selle nelipühi sündmuse läbi avab uksi. Võibolla sa küsid, mis on need uksed, millised need on, kohe me hüppame selle sisse. Tead, kui Jumal avab ukse, siis see ületab alati inimlikult plaanid. Mitte keegi jüngritest ei teadnud, tegelikult mida või keda oodata. Siin juba loeti Johannese 16:7, kus Jeesus ütleb niimoodi, et ma ütlen teile tõtt, teile on parem, kui ma lahkun, sest kui ma ei lahkuks, ei tuleks lohutaja teie juurde, aga kui ma ära lähen, siis ma saadan tema teie juurde. Kas tead, kuidas see tänases kontekstis välja läheb? See näeks välja nii, et Peiko tõuseb püsti, ütleb pastor, no teatavas, kogudus on palju parem, kui mina lähen ära. Kõik ütleb, ei ole palju parem. Aga see on see, mida Jeesus ütles jüngritele tegelikult, et see on palju parem, et ma lähen ära. Ja nad, kui me oleks nende mõtted näid, nad ei suutnud kuidagi arvutada välja, et kuidas see saab hea olla, et Jeesus läheb ära. Aga ometi, kui me teame täna tervet lugu, me teame, et pühavaimu välja valamise läbi Jumal tegi ühe suure ukse lahti. Ühe suure ukse. Eks teise sõnu, kui Jumal avab ukse, siis see ületab alati inimlikult plaanid. Ja see juhtus jüngritega. Järgmine uks, mis oleks, on see, et jüngrid pääsesid lõputust vaimsest otsingust. Kujuta ette, kui jüngrid olekski jäänud sinna ülemiste tuppa ja täna on aasta 2024 ja nad ikka oleks olnud ülemiste toas ja palvetanud. Õhk oleks väga soojanud palvest. Aga nad ikka oleks veel seal. Nelipühi päästis jüngrid sellest lõputust vaimsest otsikust ja tegi ukse lahti. Pani nad tegutsema. Ja tead, on kristlasi, kes pole astunud selle nelipühi sisse ja nad jätavad sellist vaimset otsingute rada, et leida Jumala tee üles. Ma tahan öelda nendele inimestele väga selgelt, Jumal avas juba ukse nelipühi sündmuses. Astu sisse. Ära otsi veel mingit muud rada, mingit muud teid, vaid astu sisse, sest uks on avatud. Mind hämmastab see, kui ma vaatan Peetrust. Nelipühi avas ühe selguse ukse. Oled sa kuna vaadanud Peetruse jutlust? Milline selline selge arusaamine ja sisu on mehel, kes tegelikult on, või ütleme, oli siis kalur. Võibolla meile ei see ütle midagi, aga juudi kultuuri kontekstis kalul olla tähendab seda, et tegelikult juudi rabid on küla läbi käinud, nöelda need teravamad pliiatsid poiste näol kokku korjand, oma kooli kutsund
Ja need, kel see pliiats on suht nüri, nagu no ei nokki, nagu me ütleme, need siis saadeti tavategevuste juurde, kui siis isa on kalamees, siis ka tema on kalamees. Ja selline see kontekst on. Aga Peetrus äkitselt tuleb selle kõne sees esile, kui püha vaim langes ja ta astub esile ja ta ütleb selgelt, mida profet Joel on ütlend. Ja ta ütleb, see on see, mis on nüüd läheb täide. Ma usun, ta üllatas neid rabisi, kes seal ümber oli, hinge põhjani. Kus see sai sellise teadmise? Kus tema sai selle? Ainuke vastus on see. Nelipühi sündmuses Jumal avas Peetrusele ühe selge vaimse arusaamise ukse. Ja see uks on ka sulle lahti. Sa ei pea jääma ukse taha, vaid Jumal kutsub sind sisse. On sinul selgus vaimsetest asjadest? Võiks olla. Nelipühi sündmus ütleb väga selgelt, et võiks olla. Aga huvitav on ka see, et selle sündmuse sees Jumal avas teoloogilise ukse. Võib-olla sa mõtled, et mida ma mõtlen. Näiteks Peetruse 2:16 jälle, kui ta ütleb, vaid see on, mida profet Joel on öelnud. Tal on väga selge teoloogiline teadmine äkitselt mehel, kes justkui nagu ei pidanud üldse teoloogiast väga palju jagama. Lihtsalt usub seda, mida rabid õpetavad või Jeesus õpetas ja järgib seda rada. Aga see tasand, mis Peetruse kõne teoloogias on, on täiesti uus ja värske püha vaimu poolt lahti seletatud ja ilmutatud. Mina ütlen, vau, selles oli taeva värskust ja tahaks küsida sult seda. Tead, iga ühel meil on mingi teoloogia. Muidugi teoloogia õpikeda, et teoloogias on üldse nii-öelda neli põhipunkti, millele toetud, aga sellesse ma ei lähe, ehkki ma olen teoloogia kooli lõpetanud. Ühe vähemalt, aga ma ei tõmba siin selle sisse. Aga ma pigem ma tahan öelda seda, iga ühel meist on üks teatud teoloogia. Ja parem oleks, kui see oleks kooskõlas taeva teoloogiaga. Amen. Võib-olla sa mõtled, miks? Kuule tead, tänapäeval on väga palju teoloogiat. Kui sinu teoloogia tuleb YouTubist, siis see ei ole väga hea tulemus. On lakkamisteoloogiat ja siit võiks hästi sügavale ja hästi kaugele minna, aga ma ei tee seda, aga ma lihtsalt küsimus jälle, milline on sinu teoloogia? See on hea küsida. Loe kodus Peetruse jutlust ja vaata, kas sinu teoloogia haakub sellega või sa leiad lahkneusi, siis on aeg need oma lahkneused üle parda visata. Salmides 32 ja 33 on kirjutatud nii. Selle sama Jeesuse on Jumal üles äratanud surnust. Meie kõik oleme selle tunnistajad. Peetus siis räägib, et ta nüüd Jumala parema käega on ülendatud, siis ta on saanud isalt püha vaimu, nagu on, oli tõotatud, ning on selle välja valand, seda teiegi nüüd näete ja kuulete. Kogu Iisraeli sugu teadku nüüd kindlasti, et Jumal on tema, Jeesuse, teinud issandaks ja messiaks selle sama Jeesuse, kelle risti lõite. Nendes salmides on ühe väga selged sellised vaimsed tõed. Ja kui ma räägin ustest, siis need on otse kui nii piltlikult kasutada hinged, millele uks toetub. Need on teatud toetuspunktid, kus pühal vaim toetub väga selgelt nendele. Vaata kodus uuesti, kas sinu teoloogia haakub sellega. Sest kui võtad midagi ära ukseküljest ühe hinge, see asi läheb vildakaks. Ja ma arvan, keegi meist ei tahaks, et meie usuelu oleks midagi sellist. Nüüd on mõned punktid, mis väga huvitavad on minu jaoks. Jumal tegi nelipühi sündmuses lahti ühe väga huvitav ukse, mida me natukene kardame, aga mis on väga selgelt olemas. Ja teate, mis uks on? Tahab keegi pakkuda? See on ekstaasi uks. Teate, meil on kummaline arusaamine. Me ei julge seda vahest kirikus kasutada. Meil on tunne, et ekstaas peaks kuulub kuhugi ööklubidesse või teatud seltskonda, kes kasutavad teatud mõnuained, et seal on inimesed ekstaasis. Aga luba, ma küsin sinult korraks uuesti,
Mis sa arvad, kes ekstaasi lõi? Mina arvan, et Jumal. Ainult see, mida me selles maailmas näeme, on ekstaasi kõveraks tegemine või väär või vale kasutus. Aga see ei tähenda, et seda ei ole. Nelipühi sündmuses on Jumal lahti teinud ühe ekstaasi ukse, mida sina peaks kogema ja minul on küsimus. Kas sa oled sellest sisse astnud? Mina kahtlustan, et väga paljud kristlased on sellest uksest nagu mööda läinud. Ma olen nõus, ma lisan seda. Tänases YouTube ajastus ma ei paneks neid ekstaasi videoid üles. Ja kui sa küsid, miks, siis minu ajaks need on liiga pühad, liiga erilised, liiga kallid, et midagi sellist üldse YouTube panna. Aga mul on paar konkreetset mõtet, et sa aru saaks sellest ekstaasi olemusest. Mida sina arvad abielupaarist, kes peale pulmapäeva, kus üks pool otsustab, ei mingit seksi? Teatavasti Jumal on pandud sellesse intiimsesse ossa ühe väga erilise naudingu. Kas keegi vaidleb vastu? Tore, et ei vaidle. Aga kui üks abielu poolest seda otsustab, siis me jätame ennast ilma millestki väga kaunist. See on sobiv koht, abielu inimestele aamen öelda. Aga tead, ma tõmban ühe paraleeli vaimset. Kui sina jätad vaimset välja selle ekstaasi ukse, siis midagi kaunist jääb olemata. Ja tead, nii nagu abielus on, kui see välja lõigata, on aja küsimus, mille asi läheb kõveraks. Seal ei pea profet olema, sul ei ole mingit tunnetussõna. Sa võid kohe ette öelda, on määratud üks aeg, kus asi läheb kõveraks. Ja tead, vaimses mõttes on täpselt samamoodi. Varem või hiljem, kus oled sina selle ukse kontekstis? Mul on mõistuse inimestele. Teatavasti inimesed on väga erinevad. On neid, kes ütlevad, et tead see vaimueks taas on üks juba asi, mina hoiaks eemal, et ma väldiks seda. Aga ja osad ütlevad, et see on üks emotsionaalsus ja kõik see, mis selle juurde käib. Aga ma tahan öelda sulle, kes sa oled mõistuse inimene, ühe lihtsa arvutuse. Päevas on 24 tundi. Tee korra arvutus. Palju sul kulub intiimsusele, mitte päevas, vaid nädalas. Anna see Exceli tabeli protsent mulle hiljem, võid julged saata. Ja ütle mulle siis, et liiga palju tähelepalu pööratakse sellele. Et see on liiga oluline, et inimesed on liiga palju nagu pilves. Kui sa saad selle statistilise numbri kätte, siis sa üllatud. Ma mäletan üks... Noormees tegi lihtsalt puht praktiliselt lähtuvalt, tegi endale tabeli, et palju ta Jumalale aega annab päevas. Täitsa nii Exceli tabeli, ta ütles, see number kohutas teda. Ta ütles, et ma ei uskunud nii vähe. Ta arvas, et palju rohkem. Ja vaata, see aitab meil sellest uksest õieti sisse astuda. Ja see protsent näitab, et tegelikult see on ülioluline. Nüüd, sul on kindlasti küsimus, et kus sellest uksest sisse astuda? Või kus kohas see peaks sündida? Mul on kolm lihtsalt mõtet sellega. Esiteks, see sünnib ülistuses väga palju. Sest seal on mõistuse kontroll maas. Ja sa saad vahetult kokku puutuda selles... selle ekstaasiga, mida Jumalal on sulle anda. Kui sa ei ole kogenud seda kunagi, siis ma ütlen, et see on midagi säärast, nagu kui sa saad vooluvõrgust, see ilus 220, aga pane see positiivsesse võtmesse. Kui sa oled seda kogenud, sa tead. Ja ära ütle, et see ei muuda. See muudab sind sisemselt. Järgmine võib-olla mõte, kus seda rakendada oleks see, et isiklik palvekamber. Teatavasti Jeesusel ja jüngritel oli see mäekogemus. Teate, seal mäekogemuses on hetki, mis muudab sind sisemiselt väga võimsalt. Ja see peaks kuuluma meie ellu.
Ja võib-olla viimane selline lihtne mõte selles kontekstis oleks see, et jutlust kuulates, võib-olla sind üllatab, mis moodi. Teate, mul oli, ma olen olnud ühes vene koguduses pastor ja minu üks ekstaatilisemaid jutluse kogemust oli see, kui ma hakkasin kõnet lõpetama, siis kaks noort tõusevad püsti ja ütlevad, pastor, me tegime otsuse, me abiellume. Ütle, et see pole ekstaatiline. Täiega äge, mul pole rohkem sellist nöelda, kogemust olnud, nad on siia maani abielus ja nad päriselt ka abielusid. Mu kõne pole ennem sellist huvitavalt mõju avaldanud, aga ma tahan öelda, Jumal avas üheks taasi ukse, nelipühis. Kui sina oled see, kes nöelda seisab seal ukse paku taga ja mõtleb, et ei tea, ma julgustan, astu sisse. See, mis seal sünnib. Kui me küsiks Peetruselt, peale seda, nagu täna polnud see püstol intervju, oi, mis me saaks sealt. Järgmine mõõde, mida ma nelipühi sündmuses näes, on ühtpidi väga praktiline. Jumal avas isiku ukse. Võib-olla sa küsid, mida ma sellel mõtlen. Teate, meil on kummaline arusaamine, et Jumal kasutab masse. Aga tegelikult, kui sa loed piiblit, siis mina ei näe väga seda selgelt. Jumal kasutab alati kedagi. Peetrus oli see isik, keda Jumal valis, et kasutada. Ja ta kasutab ikka täna veel inimesi. Ja see mõte on see, et ole sina see isik, keda Jumal saab võtta ja kasutada. Nüüd viiendas salmis on üks huvitav mõte, mida vahest läheb mööda meil tihti. Viies salm, apostlite 2:5. Aga Jeruusalemmas oli elamas juute vagasid mehi kõigi rahvaste keskelt, kes on taeva all. Ja mind haaras see sõna ja Jumal näitas, mis selle taga on. Vagasid mehi. Kas sa tead, et on olema üks ukse standard? Ja et sellest aru saada, ma räägiks sulle sellise konteksti. Kui paljud meist võtavad kätte näiteks kruusi, et juua vett, nagu mina joon, ja sa ei vaata, et see on puhas. Enamus meist vaatavad. Nüüd sõltub sinu sellisest sisemisest perfektsionismi astest, mõni vaatab vastu päikest veel, et sa leiad ennast ära tundmisel, et kui puhas see klaas peaks olema. Aga on üks standard, mida Jumal ootab sinust ja nelipühi teeb selle ukse lahti. Johannese 15:3 Jeesus ütles lihtsalt sõnad oma jüngrite. Teie olete juba puhtad sõna tõttu, mida ma teile olen rääkinud. See on standard. Johannese 15:7 Jeesus ütleb, kui te jääte minusse ja minu sõnad jäävad teisse, siis paluge, mida ne iganes tahate ning see sünnib teile. See on standard tegelikult, mis selles lauses on. Aga nüüd selle standardiga on midagi huvitavat, mida me peame mõistma. On midagi olulist selle standardi õigeks seamise meeleparanduse läbi. Ja nüüd mul on üks väga kummaline näide sulle. Kujuta ette meest või näiteks jutlustajat. Häkitselt rihm läheb katki ja püksid kukuvad alla. Ja tulevad esile tema ilusad punased aluspüksid. See reaktsioon ei ole see, et kõik hüüavad uus mood ja kõik järgivad seda. Vaid, millegi pärast see isik momentaalselt krabab selle püksid üles ja tõstab selle õige kohale ja ma küsin, miks? Sest on olemas üks standard, mida me teame. Ja vaata, Jumala sõnaga on täpselt samamoodi. Vaimselt on olemas üks standard ja selle nelipühi sündmuse sees ma tahan täna küsida, milline on sinu standard? Peetruse standard, ehkki me kohe seda ei leia, leiame natuke hiljem, on väga selge ja kuulasta. Apostlite 10:14. Aga Peetrus ütles, see on, kus ta saab nägemuse ja ta vastab. Ei ilmaski issand, sest ma ei ole veel kunagi söönud seda, mis on keelatud ja rüve. Kas sa kujutad inimest? Kas sina võid öelda, et ma ei ole kunagi võtnud midagi sellist, mis on keelatud ja rüve? Kas sa äkitselt saad aru, miks Jumal võttis Peetrus? Tal oli üks standard sõnas siin enda sees.
Ta ei deklareerinud seda, aga ta elas seda. Ja see on see uks, kus me peaks nelipühi valguses sisse astuma. Selle standardi uksest, et Jumal saaks midagi kaunis sinu ja minu läbi teha. Sa võid mõelda, kuidas on sinuga. Apostlite 2.12 on ka üks huvitav koht, mida tasub lugeda. Siin on öelda, et nad kõik olid jahmunud. Tead, võibolla see üllatab sind, aga Jumalal on kogu aeg olemas see jahmumise uks. Sa küsid, mida see tähendab? Kui sa vaatad ajalukku, siis Jumal läbi, püha vaimu on läbi ajaloo, inimese jahmuba pannud, sest see, mida Jumal teeb, on nii üle võlli. Üle inimmõistuse. Ükskõik, kas sa võtad selle kuulsa Azusa ärkamise, kus William Seymour pani oma pea kartuli kasti sisse ja ootas märguannet sõna Jumalat. No kujut ette, kui täna keegi pastor teeks seda. Sa mõni elistaks ravile. Aga asi toimis. Ja ajalugu ütleb, et kui ta selle lõpetas inimeste surve tõttu, siis Jumala vägi lakkas. Kui karm õppetund. Aga Jumal jätkuvalt tahab nõelda sellest jahmumise uksest meid sisse juhatada. Miks on see nõelda, mis selle sees peaks juhtuma? Tead, me inimestena tahame alati kõike kontrolli all saada. Üks kõik on see majandus, kliima, rahu ja me väga raskelt tunnistame seda, et see ei allu. See ei allu tihti väga palju. Aga Jumal tahab jahmuma panna ja minu arust see meeste teenistus, mis teisipäeval siin on üks parim viis, kuidas näha seda, kuidas Jumal paneb jahmuma inimesi. Teate, Veiko võib mind parandada, ega see teenistus ei hakkanud ju nii, et kolm meest tulid kokku ja tegid, mis asja, projektive, otsisid rahastust. Saatsid kirjad sõpradele, et kas mehed on nõus 6.30 kokku tulema, et kui vaatame, palju 50 vastab, et kui see protsent on pool, no paneme asja käima. Kaugel sellest. Kui sa tead seda lugu, ma arvan, te teate kõik, ei pea meelde tuletama. See, mida Jumal on teid, see paneb jahmuma. Nii teisi konfessioone kui kaugemal, sest see ei ole üldse inimlik. Ja ma olen piisavalt kaua kristlane olnud, kus ma tean, kus on meeste koosolekuid väga palju püütud käivitada. Ja ei ole läinud käima selliselt. Aga Jumal paneb jahmuma. Üks kõige kihtim lugu oli siin üks teisipäev omik, see oli nüüd 2 nädalat vist tagasi, kui mälu mind ei peta. Meeste omik hakkas ja siis küsitakse, et kus sa tuled ja mis on nimi. Ja kaks meeste osad püsti, mina olen sealt ja tahan saada päästetud. Üks pastor minu kõrval sõistab, kui me teenistused nii hakkaks. Ütle veel, et Jumal ei pane jahmuma. See on nii. Ja me ei tohiks seda harjumuspäraselt võtta. 4. salm ütleb, et nad kõik täideti püha vaimuga. Ja nad hakkasid rääkima teisi keele nõnda, nagu vaim andis rääkida. Täideti. Ehk teisi sinu, Jumal tegi lahti ühe ukse, et inimene saaks täidetud taeva väega. Aga tead, see toob ühe kummalise arusaamiseni, mis selles salmides on. Ja see arusaamine on see, et ennem oli ju tühjus. Vaata, sa ei saa täis klaasi vett valada, kui see on juba täis. See ajab üle lihtsalt. See tähendab, et Peetruses ja jüngrites pidi olema üks tühjus, isegi kui nad on Jeesusega nii pikka aja käinud. Et oli midagi nende sees, mis pidi saama täidetud. Ja minu küsimus on, oled sa teadlik oma tühjus olekust? Äkki Jumal tähab seda täna just täita, äkitselt. Nüüd, mul on 2 tunnetussõna, aga ma ütleks selle ühe ära ja vaatame, kas see teine ka tuleb. Teatavasti ma pean seletama selles mõttes, et vaata, tunnetussõna on väga erinevalt. Tunnetussõna on selline, et Jumal ütleb sulle näiteks nädal ette, et seal kooselkul ütle seda ja seda. Ja see on täiesti okei, sest Jumal teab, kes millal kuhu tuleb. Aga on ka selline tunnetussõna, kus sul ei ole midagi, sa lähed lihtsalt ülistusse, äkitsel Jumal või lihtsalt kuulad jutlust, Jumal ütleb, see asi tuleb teha.
Et mõistad neid, lihtsalt ma seletan, variatsioone on väga erinevad, ei ole ainult ühte moodi. Aga see tunnetussõna on kellegile ja ma ütlen selle väga lihtsa lause ja siis ma seletan. See sõna sinul on see, et lase lahti hüljatusest. Ja seda on kummaline öelda, aga sinu olukord on selline, et Jumal kuidagi sarkasmiga ütleb sulle. Ma õnnitlen sind. Sa oled suutnud seda nii hästi varjata, et keegi isegi ei kahtlusta, et see hüljatus on sinu sees ja närib sind. Täna püha vaim väga selgelt kutsub sind lase lahti sellest hüljatusest, et toimuks täitumine taevast nii nagu Peetrusega. Just nüüd. Sina, kellele see mõeldud on, saa täidetud Jumala väega taevast ja lase lahti sellest hüljatusest. Nüüd, kui edasi minna, Apostlite 2.38 on üks väga huvitav ukse suurus. Apostlite 2.39, sest see tõotus on antud teile ja teie lastele ning kõikidele, kes on eemal, keda iganes, ehk kõik, keda iganes Jumal meie issand enese juurde kutsub, siin me näeme Jumala ukse suurust, keda iganes. Mõtle, me vähesti ei oska täna innata seda, aga Jumal tegi lahti ukse, mis on nii suur, et iga pagan mahub sinna sisse, sest ennem oli see ainult juutidele. See võiks öelda, et see uks oli irvakil. Aga nelipühi sündmuses, see läks pärani lahti, et iga üks saab sisse. Võib-olla sa küsid, miks on oluline? Kas tead, igas ajastus on olnud inimgruppe, kelle puhul tekib hoiakuid, et nemad küll justkui ei sobi Jumalale? Ma olen olnud ise osa sellisest protsessist, kui sa tahad, sa võid kodus pärast lugeda, Luuka 14 on lugu inimesest, kes tegi pidu söögi ja seal on üks huvitav salm sellest pidu peremehest, kus kojaisand vihastes ütles sulasele, et mine kohe välja linna tänavatele ja too siia vaeseid, küürakaid ja pimedaid ja jalutud. Ma olen näinud selle täide minekut ja jälle paraku selles koguduses, vene koguduses, kus ma teenisin, Jumal tegi ukse lahti ühe võimsale tänavateenistuse. Ma võtsin numbreid natuke alla, aga meil iga nädal marssis sisse 70 tänavakolli, öelda. Viisakalt öeldes, aisesid. Tegelikult me pidime, kui aus olla, me pidime selle päeva jumalateenistuselt ringi tõstma, sest see lõh lihtsalt lämmatus kogudus ära. Tuli teine teenistus, teine päev, aga lihtsalt neid riietati, see oli 90-ndatel, aeg oli natukene teine, neid riietati, pesti, toidetti, kuulutati Jumala sõna, ehitasime ühe tussiruumi, kus nad said pesta ja nad said osa. Jumal tegi lahti ühe ukse. Nendele, kus ühiskonna poolt olid väga hüljatud. Ja nüüd selle sündmuse sees tuleb üks teine tunnetussõna kellegile. Sa oled kristlane, aga aeg-ajalt sinu sisemine olukord on selline, et sees pidi tunned sa ennast täpselt nii nagu see tänava inimene. Ja sul on üks kummaliselt huvitav tungiv soov. Ja see soov on see, end täis juua alkoholist. Jumal kutsub sind täna välja sellest ja ta tahab sind täita oma vaimuga. Uks on avatud Jumala poolt. Milline on sinu vastus? See võiks olla see südame hüüd. Ma tahan Jeesus päästa mind ja täida. Jumala poolt on siia antud üks tõotus. Ta päästab sind su enda küüsist. On inimesi, kes vajavad seda. Sa ei vaja päästet mitte kellegi muu käest, kui ise enda käest. Las püha vaim teha selle isiklikuks kellegile. Huvitav on see, et nelipühi andide või nelipühi sündmustel Jumal avas andide ukse. Kujutad see, ja küsimus on jälle selles, mitte lihtsalt selles, et Peetrus rääkis keeltes. Ehkki kummaline ka see, et on ajalos olnud ja isegi tänapäeval on ikka veel kohti, kus öeldakse, et see on üks kummaline asi. Siin peaks jälle mõtlema, et mis teoloogiat või piiblit sa loed, aga no jätame selle nende puredan öelda. Aga see, mida ma tahan öelda, on see, Peetrus ei olnud õima aimugi, mis temaga saab juhtuma. Millised annid äkitselt tema ellu ilmuvad?
Ma tahaks öelda, ära alahinda ennast. Mõtle Peetrusele, sa oled kolm korda Jeesus salan, need hinge armid on ikka tal sees ju. Ja võiks maha kanda. Aga ei ole nii. Vaid vastupidi, neli pühil Jumal annab Peetrusele ja just tema on see, kes tõuseb üles. Ja just tema on see, keda Jumal kasutab. Ja kui jälle tagasi juurde, selle juurde tulla, et küsimus on lihtsalt keelte rääkimises, kujutad sa ette, 3000 juuti, kes pöördusid messia poole, kelles said kristlased. Püüa ühte juuti pöörata. Oled sa proovinud kunagi? No ei ole lihtne asi. Aga see on see, mida püha vaimu annid tegid. See sõna oli nii tuline, see lõikas nende südametest läbi ja tegi midagi, mida inimlikult ei saa teha. Või võtta järgmine. See tervenemise ime, kui Peetrus läks, ja vaat siin tuleb õiges kontekstis isada, et ta ei läinud tervendama sinna, ta ei läinud imet tegema, ta läks palvele. Aga ma küsin, las sa kujutad ette, mis kogemus oli. Kui näha, et sinu läbi Jumal tõstab kellegi, kes on jalutunud ema ihust, nagu see ütleb, ülesse. Ja las ma pakun midagi. Üks vägi läks Peetrusest ka läbi, kuidas ta tegi. Sa küsid, kus ma seda tean. Sest Peetrus ütles, hõbedat ja kulda mul ei ole, aga mis mul on? Ta teadis väga kindlat, et tal on midagi. Ja seda ma annan. Või ma mõtlen järgmine. Piibel ütleb, et Peetruse vari tervendas inimesi. No on ikka idee, kus selle peale tulla. No kus sa loed seda? Kus sa tuled selle peale? Ma sellest muidugi võiks mõelda nii, et kui on pilvin ilm, õu ei lähe, varju ei ole. No ma ei tea, mis konteksti sina asetaks selle. Aga mida ma tahan öelda? Kas sa näed seda andide ust, mida Jumal avas nelipühil? Mitte ennem. Ennem ja jüngrid ei teinud midagi. Aga see andide uks läks mürinal lahti ja see on kehtiv täna. Kas oled sina sellest sisse astnud? Jah, püha vaim annab ande. Ei saa sina end dikteerida ja küsida, et mina tahan seda andi. Aga see on kehtiv täna. Ja tegelikult Peetruse jaoks, kes oli Jeesust kolm korda salanud, läks nelipühi sündmudes alles teenimise ja vaimu elu uks lahti. Mõtle, Peetrus ütleb 21 salmis. Ja sünnib, et iga üks, kes hüüab appi issandi nime, päästetakse. Seda ütleb Peetrus täis püha vaimu. Ja tead, see on üks huvitav seos, mida Jumala vaim mulle alles nüüd avas. Kas sa mäletad seda kirjakohta, kui Jeesus ütles Peetrusele, Mattuse 16.9, ma annan sulle taevariigi võtmed ja mida sa iganes kinni seod maa peal, see on seotud ka taevas. Ja mis sa iganes lahti päästad maa peal, see on lahti päästetud taevas. Luba öelda, Peetrus ei seisa taeva väravas füüsilise võtmega, sellise Buratino kuld võtmekesega. See on lihtsalt inimlik viis seletada asju vaimselt. 21 salm on see taevariigi võti. Sõna võti. Iga üks, kes hüüab appi Jeesuse nime, see tähendab ennem ei saanud iga üks. Näed sa jälle selle ukse suurust. Need on need taevariigi võtmed. Ja võibolla on täna see päev, kus see sõnum on täna sulle isiklikult kohale jõudnud. See nelipühi sündlik, see nelipühi uksed, mida Jumal on avanud, mis on jätkuvalt avatud ja sa avastad, et vau, nii palju uksi, kus ma ei ole üldse sisse taivand astuda. Siis täna Jumal kutsub, astu sisse, sest see on kõigile. Jumal ei tee vahet. Aga tead, et on olemas standardid, mida elada. Aga see kutse on kõigile. Tõuseme. Isa taevas, ma tänan, et oma sinu sõna ja su püha vaim on töö teinud. Ja ma palun, et sa kutsuks inimesi väga julget ja väga selget sisse astuma nendest ustest, mida sina nelipühi päeval avasid ja mis on avatud ka praega.
Las on püha vaim anda seda nii-öelda tõuke jõudu ja seda taeva tuule tõmmet las nad kogeda. Et ületada see võib-olla inimlik hirm või mõtteplokk, mis on sees olnud, et ei tea, mis siis juhtub. Aga ma tänan, et su vaim on sama. Ja sa kutsud. Aga võib-olla sa oled siin ja pead esimest kord, ma nöelda, üüdma happi, issanda Jeesuse nime, et pääseda. Tee seda. See palve võib olla väga lihtne. Issand Jeesus, tule minu ellu. Anna mulle minu patud andeks. Ja võta mind vastu. Kehtiv on see, mida Peetrus ütles. Iga üks. See uks on pärani. Iga üks, kes hüüab, see saab sisse. Las see sündida Jeesuse nimel.